Һаумы хөрмәтле подписчиктар, һеҙҙең алдығыҙҙа Башкирмен һәм беҙ әлеге мәлдә Аҫылташта, юҡ, Илһамның йөрәгендә түгел. Һеҙҙең алдығыҙҙа Илһам Рәхимгулов, по росту минимум бер, белем һәм баш буйынса тупы как пробка. Одним словом, елайыр ең сура егетте, дай менің өк лейтенант, только ол дурак, хезмәйттерге дальше китте. Сәлам, Илһам. Сәлам. Минең исемем Илһам, мин Янсура районынан. Хәзерге вакытта Краснодарский крайда хезмәт итеп йөрим по контракту 3 года, еще 2 ел калды. Башкортстанда эш булмагач, служиттергә барам инде, нимә эшләйм. Хезмәтеңә бик шатһыңмы, бәлки укынаһыңмы? Ну, 50 на 50. Бывают дни, когда вообще прям втухаешь, где диван даже будку торвет аңты. Илһам, һин бер ел Аҫылташта булды микән, мин иҫләйем, Гранд Еңгәйнең гитара батл үткәрдең. Һин шуны тергетеп тагы үткәргә йыйнаһыңмы? Сәлең бармы шундай максаттарың? 19 елда Гранд еңдем, но мин ул аҡсаға үткәрмәнем әле. Кеҫәгә һалдыңмы? Ну, так получилось. Ошолай итеп коррупция башлана. Ну, Алла бирһә, үткәрәсәкбез. Ну, на следующий год, наверное. Просто вот дата не совпадает. Әлеге башҡорт эстрадаһын кемнәр башлаганнар һиңә нервыңа ныҡ итеп тейә? Кемнәр йырлай белмәй һәм кемнәр һиңә киреһенсә оҡшай әйтеп кит әле? Ну, хәҙер вот Алмаз Карагулов йырлай башланы. Аллам һаҡлаһын. Донъя, белмәйем, ҡояш ҡайҙан сыға икән? Икенсе яҡтан сыға, наверное, белмәйем. Алмаз, ҡара шуны. Не, ну, просто вообще, короче, я не знаю. Ну, былай качает вообще, реально качает. Оҡшағандарҙан? Оҡшаған, так, ну, Алтынай Валитов оҡшай, как бы, вот, классно, поет, дәртле. Алтынайҙы күкәйеңдә һикертәм тиһәң һикертер инеңме? Ол башында ла күкәйеңдә әйләнеп тора ла, бер ҡулында ла ошо итеп һелкенеп тора ла. Охота, ошайтып, бармаҡты ҡуйырға өйрә алыр микән? Булмаған бармаған. Вообще, Илһам, ҡыҙҙармы йоҡлаған бармы? Әлбиттә. Егеттәрме? Әлбиттә. Минең ҡустым, ағайым бар, улар менән өсәүләп ҡосаҡлашып йоҡлаған бар. Һин шулаймы ни? Миңә әтү бөгөн тоже... Я только с родственниками. Бәлә. Һин нисек уйлайһың? Башҡорттар араһында гомосектар бармы? Юҡ дип уйлайым. Сөнки әлеге мәлдә Европанан сәке ЛГБТ пропагандалар килә, тиктокер менә, башҡорт блогерлары, мин уйлайым, шулар беҙгә ЛГБТны пропагандируй итәсәктәр үҙәйемә. Ну, мин башҡорттарҙа ундай нәмә булмаҫ дип уйлайым, белмәйем. Бөтәһе лә башҡорт ҡыҙҙарын ярата бит, как их не любить. Афарин. Нишәп һин башҡорт татарларынымы һиңә оҡшамаймы әллә? Ну, мин башҡорт ҡыҙын кәләшкә алам. Ала бирәм. Молодец. Татарлар и так күп унда ябует. Так. Һинең 3000-дә күпмелер подписчиктарың һәм һин үҙеңде кем дип атайһың? Блогермы, начинающий блогер или недоблогер минең үк мәсәлән? Ну, мин былай ябай гына, үҙемдең личный бренд, илһамлы кеше тип йөрөтәм инде. Ул и всякое, короче, и музыкант, и нимә, и блогер. Һинең нимә генә булмаһа ла илһамлы тип язып китә. Сөнки 19 елда Аҫылташта ул мине монанда илһамлы күт язып китте. Да. Путин красавчик? Путин, надо менять его уже. Красавчик, но меняйся. Все, уходи. Тик, белең бит, ул Путин үҙенең системаны төҙөп һәйбәтне, кешегә үҙен тоя. Һәм, мәсәлән, армияны күтәрҙе, һин һәйбәт кенә зарплата алаһың. Һуғышҡа кирмәйбеҙ, йәшәйбеҙ, нормально, как бы торабыҙ, стабильно. Беләңме, бер случай булды армияла. Мин самолетты простой бысаҡ менән йүнәттем. И думаешь, это обеспечение? Ну, алдат кеше һәр нәмәгә өйрәнергә тейеш. Сөнки миндә хеҙмәт иткәндә көрәкмен, ер кәситте өйрәнем, нәмәки үләндәр. Көрәк вообще самый подходящий эшәй торган. Ну, самолетты, прикинь, самолетты простой бысаҡ менән. Су-27-дәме? Су-27. Хабиров нисек уйлайһың? Красавчик?
Ну, он тоже красавчик так-то. Ну, оның бит қатын әрмен. Ну, армян и... Не, С этой стороны біріктен қараһаң бит Хабиров келхәлі хен Башқұртстанда эшләмәйң әле. Ну, хәзерге вакытта белмәйм, кем кроме него может быть вообще. Реально. Ярай, һеҙҙең рәхмәт, һеҙҙең алдығыҙҙа Рахим Илһамов, Илһам Рахимгулов. Илһамлы кеше. Илһамлы кеше. Рәхмәт һиңә бүгенге тәүге интервью өсөн, сөнки беҙ әле саҡ йылынабыҙ. Алда тормошта матур итеп Аҫылташ проектын үткәргә яҙһын. Һеҙгә лә уңыштар. Дальше снимайте деген.